Minister President a duna un schets di e probleem ku nos ta wòrdu konfrontá kuné pa loke ta trata e situashon aktual. Mi mester bisa si ku e no ta un situashon ku nos ta wòrdu konfrontá kuné awor aki solamente, pero mi ta kere e ta bon tambe pa schets breve kon e situashon tabata ta promé ku a sera frontera. Pasobra ful e situashon pa loke ta e krísis na Venezuela a kuminsá tin su impakto riba nos promé kaba ku e fronteranan a wòrdu será. I p'esei, señor Presidente, mi ta kere e ta bon tòg pa schets e problemátika aki un ratu. Pa loke ta trata e persentahe ku a wòrdu menshoná, esaki ta konsistí di personanan no ku a drenta Aruba na un manera, mo di bisa, ilegal solamente, pero tambe personanan ku a drenta Aruba na un manera legal. Anto, di e forma ei nos ta wòrdu konfrontá e ora ku e problemátika ku nos ta yama e problemátika di overstayers, ke men personanan ku ta drenta Aruba, pero nan no ta sali mas. Anto, señor Presidente, esaki tambe obviamente tin un impakto grandi riba e kapasidat limitá ku pais Aruba tin pa loke ta personal, pa loke ta rekursonan, etcetera. Pero sinembargo tòg nos lo mester atendé kuné. E ta ful un proseso, señor Presidente, e parti di handhaving, e parti una bes ku bo gara un persona indokumentá, e bai in bewaring, anto eventualmente e wòrdu uitgezet, ta ful un proseso ku tin un impakto grandi riba nos personal limitá ku nos tin den e diferente departamentonan ku tin un ròl pa ku esaki. I p'esei e ta asina importante, señor Presidente, manera Minister Presidente a indiká, promé ku nos tuma un desishon si nos ta bai over na reapertura, ku nos ta tene kuenta ku tur aspekto. I p'esei tambe tin un komishon di konseho enkargá ku esaki, ku ta konsistí i ku ta wòrdu representá dor di tur e diferente sektornan, pa asina nos por tene kuenta tambe ku tur aspekto, aspekto di salubridad públiko, aspekto di seguridat, aspekto di ekonomia, etcetera. Señor Presidente, mi ta kere ta importante pa un bes mas enfatisá ku e puntonan di salida pa ku un reapertura ta, manera Minister Presidente a indiká, mester tin bon palabrashonnan hasí pa ku esaki entre entre Aruba i Venezuela. Obviamente e lo mester bai den fases, dus gefaseerd, i na final di dia tambe nos mester por garantisá e seguridat. Dus e mester ta na un manera safe i sigur promé ku un desishon komo tal wòrdu tuma.